chciałem powitać głównych tutaj organizatorów. Chciałem podziękować Wam za to, że zdecydowaliście się zrobić to wydarzenie wspólnie z nami właśnie w naszym obiekcie. Takie spotkania jak dzisiejsze to jest ta, myślę, najważniejsza wartość. Po pierwsze poznania się, wymiany informacji, przekazania możliwości czy poszukania wspólnych interesów. To jest, myślę, to clue tej działalności. Teraz, szanowni Państwo, trochę